Tervist kõigile! Kell on 12 ja ma näen, et siin on üle 73 juba. Kahjuks pidin kõik teie mikrofonid kinni keerama. Hea meelega tahaks paljudega teist rääkida. Ja siin väga palju tuttavaid ja kolleege. Tahan edata teile tänaste programmi, mida oleme väikse seltskonnaga Tartus 6 aastat arendanud ja mida erinevate nimedel kasutatakse. Eelkõige Ameerika Ühendriikide koolides, aga tegelikult väga paljudes riikides. Ja ma ei ole ise küll väga aktiivselt enam sellega seotud, kuid siiski nii palju mäletan, et suudan teile sellest rääkida ja natuke näidata ka. Nii, keegi ütleb siin, et ta ei kuule, aga näeb. Kas kellelgi on veel see mure, et ei ole kuulda? Okei, kõik korras, kõlar sisse ja siin läheb hästi. Nii, aga ma püüan aega kokku hoida, et jääks aega natukene ka teie küsimustele vastata ning jagan enda ekraani. See programm on mõeldud muusikaliste mõõdetavate kodutööde jaoks. Me anname muusikas ikka kodutöid, aga tihti peale me ei saa kindlad olla kas ja millisel tasemel ja mill määral need tehakse. Nii et selle asja keskmes on üks automaatse tagasiside algoritm, mis siis võrdleb etteantud salvestust, mis võib olla siis õpilase, õpetaja või kelle iganes oma siis kasutaja salvestusega. Siin on üks lugu, mille ma olen juba valmis teinud. Oletame, et see ongi üks selline elektrooniline kodutöö ja õpilane võib selle täpselt sellisel kujul näha oma arvutis või tahvelarvutis või telefonis. Olen teinud noodi MuseScore'is ja salvestanud päris kitarihili siia ka juurde. See on tegelikult duo, mul on siin mitu häält. Ja õpilas ülesanne oleks nüüd proovida järele mängida. Nii, ma proovin... Siis selle lülitada ma teise kaamera. Aha, screen share järgi sa seda teha, vahet ei ole. Võtan kitarri ja nüüd programm ootab, et ma mängima hakkaksin. See katkendi. Ja näen siin oma esialgset tulemust, aga vaatame pigem seda ilmunud tagasi seda joont. Nüüd ma korraks kuulan, mis siin peale ei. Ei enam vähem peale väikse sahine ja raginaga. Ilmselt ei jaks arvuti mul siin mitut mikrofoni ja internetühendust korraga vedada. Aga mis on selle joone puhul siis oluline? Oluline, et oleks roheline ja sirge. Nii. Ma vaatasin oma pildi hetkeks. Ja kui ta on roheline sirge, siis on mäng õpetaja omale piisavalt sarnane. Kohtades, kus on muid värve, näiteks punast. Aha, see on ka eesti keele peale panna, vaatame, kas need noodisoovitused on ka eesti keelsed või mitte. Ma seda ei mäleta, et need tõlkeid. Noh, kuna Eestis keegi seda ei kasuta eriti, siis kunagi see eksperimentaalne tõlge tehtud. Mida ma võin ka muidugi uuendada, kui kellelgi huvi on. Nii, aga alustan ka uuesti. Ma olin oma kõige mikrofoni. Nii, mängin uuesti väikese juhki, et analüüs kiiremin läheks. Ja nüüd on siis eesti keeles, et märgib ära,
minu valed noodid, ta märgiks ära need ka siis, kui tegemist oleks mitmehäälse muusikaga klaveriga või mitmehäälse gitarrimuusikaga. Siin on iga vale noot. Kui joon hälvib keskmisest, läheb üles või alla, siis on tegemist ajastuse muutustega. Kui näiteks õpilane mängi õpilasest õpetajast stabiilselt aeglasemalt või kiiremini, siis selle eest ei karistata. Ja koond tulemus alati ilmub siis siia, heli kõrguse skoor ja rütmiskoor on eraldi. Nüüd hetkel ma olen õpetaja vaates, aga õpilase eesmärk oleks harjutus lõpuni mängida ja saavutada õpetaja ette antud protsent. Ja seda protsenti saab õpetaja määrata, nii et nüüd ma korra kehastan õpetajaks ja oletan, et ma tahaksin selle harjutuse kellelegi anda. Valin siit näiteks Aet Mikli, kellest ma usun, et ta suudaks seda lugu mängida. Ja saan ka valida, et millise partii ma annan. Ütleme, et jätame tema valiku vabaks. Ja vajalik skoor ongi siis siin. Kui ma määran siia 100%, siis seda isegi teoreetiliselt ei ole võimalik enamasti saavutada, sest ikkagi mikrofonid ja süsteemid erinevused on piisavad. Et seda juhtuks, nii et 90-85 on mõistlik. See tähendab siis seda, et kui õpilane saab alla selle lävendi, siis ta tegelikult harjutusi ära saata ei saa. Saan veel üht-teist siin muuta. Harjutusel on ka erinevad tüübid. Võin sundida inimest salvestava metronoomiga või saatega. Antud juhul saade oleks siis teise gitaripartii. Kui teete näiteks kooriloo, siis kõik ülejäänud partiid muutuvad siis saate failiks ja saab sundida õpilast nendega koos salvestama. Paar harjutustüüpi on siin ka meil. Lehest lugemine tähendab, et kui õpilane vajutab salvestamise nuppu, siis kõik töötab tavapäraselt, aga ta ei saa helifaili kuulata, nii et kuulmise järgi õppida ei saaks. Mälu järgi mängimine on siis teistpidi, et kui inimene vajutab salvestamist, kaob noot ära. Nii, ütleme, et ma annan Aedale selle harjutuse. Nüüd talle tuleb kiri ja kui ta logib sisse, siis ta saabki oma harjutust teha. Nüüd õpetaja poole pealt. Kuidas see kõik välja näeb, kui mul on harjutused tulevad? Tulevad samuti kirjateel, aga vaatan korra aktiivsed õpilasi. 105 näitab, et mul on 105 kuulemata harjutust. Nüüd vaatame, kes hiljuti on midagi teinud. Näiteks muusikakadeemias algas üks täiend koolitus hiljuti. Ma loodan, et see siia ei pahanda, kui ma näitan siit ühte tema harjutust. Harjutused võivad olla ka videoga, nagu see siin, aga neid praegu õpeta ise luua selliselt ei saa. Nii et kui ta ära läheb, siis ma keeran video kinni. Video tegelikult tuleb varsti saadavale ka õpilaste jaoks, et need saavad oma videoharjutuse saatega. Valime midagi muud, mis ei ole nii mahukas interneti mõttes. Nii, võtame siit ühe varasema salvestuse, kus ma tean, et videot ei ole. Nii et see on siis see, kuidas ma oma õpilase salvestust näen. Kui mul on tegemist gruppitundidega, kus on sadu õpilasi, siis ma kuulan ainult neid oranži kohti ja kirjutan tagasi side siia suhtus alla. Automaatne tagasi side tuleb ka. See võib öelda midagi rütmi kohta, see võib öelda midagi õigete valede nootide kohta või ka häälestuse kohta, näiteks, et sul on pill keskmiselt 20 senti madal või kõrge, et sellised asjad tuvasta. Ja mina õpetajana võin siis märkida selle lõpetatuks, siis enam õpilane ka midagi selle kohta öelda ja või ega kommenteerida, et see on kasulik asi, kui õpilasi on palju, aga kui õpilasi on vähe, siis ma ikka pigem suhtlen nendega, nii et siin saab kuulata originaali, mis antud juhul on sünteesitud MuseScore failist ja õpilast siin all. Ja need kaks helifaili on alati sünkroniseeritud. Kui ma noolega liigun ühe või teise peale, siis kursori sinine osa
liigub kohe või teise peale, nii kuulates saame alati siis kahte helifaili võrrelda selliselt. Nii et seda tööriste tegelikult võiks kasutada ka näiteks erinevate dirigentide interpretatsioonide võrdlemiseks helifailidena ja kuulata ainult need kohti, kus joon on loogeline või punane, et teada saada, mida siis dirigentid näiteks erinevad teevad. Või võrrelda erinevaid klaverisalvestusi, näiteks mida te YouTubest leiate. Siis erinevatest harjutuse tüüpidest ja sellest, kuidas harjutus ise luua, tuleb ka kindlasti rääkida. Alustame lihtsamast, ütleme, et ma tahan luua harjutust. Selleks tuleb minna siia minu harjutused. Mobiili peal näeb see kõik teissugune välja, aga nimetused on ikka samad. Harjutuse ma saan luua helifailist. Näiteks ma võin kohe praegu võtta pilli ja mängida ning sellest tekib harjutus ja ma saan selle kohe õpilasele anda. Mul ei ole mingisugused eri vahendid vaja. Kui tavaliselt teevad õpetajad oma harjutusi nootidest ja need noodid peavad olema kas Music XML formaadis või eelistatud MuseScore formaadis. Music XML-i saab eksportida kõikidest noodigraafika tarkvaralest, aga sealt tuleb tavaliselt ka väikseid vigu kaasa, sellega peab arvestama. Näiteks sõrmestuste või muude peenemate märkide kohalt nihkumine. Mina praegu teen teile siin ühe MuseScore'i näite. Võtan praegu ühe häälse loo, et see läheks kiiremini, aga võib ka võtta partiidega loo. Siis luvaksegi kõik partiid ja kõikidele partiidele ka tausta helid. Ühe häälse puhul on siis ainult üks liin ja õpetaja saab valida, kas ta mängib sinna juurde ka päris heli, päris pillil, mida võiks teha, kui on korralik mikrofon ja salastus võimalus olemas. Ja võib ka sellest loobuda ja lihtsalt sünteetilist heli kasutada. Praegu ma ootan, et selle aeglas internetiga meil asi laeks, aga nii kui ma võin Kristjani küsimuse vastata, et miks MuseScore? MuseScore on selle programmi kapoti ajal istunud alates esimesest päevast, sest et selle ainus ja on ka tänasel ainus käsurealt kontrollitav vabavaraline noodigraafika programm. Ma tean, et praegu ei ole kaugel see aeg, kui meie tarkvara integreerib Noteflightiga, siis võivad need asjad ka muutuda. Näen siin oma harjutust. Võin kasutada sünteetilist heli, aga võin ka ise mängida. Ja sellisel juhul ma näen siin ka seda sama rohelist joont, et saan samuti tagasi seda õpetajana, et kui sarnaselt ma mängisin ja kui mängisin väga viletselt, siis sellest harjutust teha ei lubata. Kasutan sünteetilist heli. Mis nüüd toimub, ongi siis see, et sellest olemasolevast MuseScore'i failist sünteesitakse see sama noodi fail. Oktavid peavad olema õiged. Näiteks siin on noodi võtmes näha, et mul on kitar tenori võtmes. Kitar peab oktava madalmalt ja kui ma seda ei paneks, siis õpilene mängiks minu etaloni mõistes oktaviga mööda. Selle eest suurt karistust ei määrata, et oktavi tundlikkus on meil meelega väga madal, millest on näiteks solfeggios palju kasu. Aga siiski, kõiges oktavist tuleks mängida, et saada parimat tulemust. Saan siis harjutusele panna nime. No, siin on see, et mis riikides seda kasutada saab, see ei ole Eesti jaoks oluline. Ja saab määrata harjutuse avalikuks, see tähendab, et kõik, kellel on link selle harjutusele, kõik õpetajad, kes on siin süsteemis, saaksid ka kasutada. Ja vaikimisi skoor, seda saab iga kord muuta. Pill on muu, ta ei tulnud pilli ära, aga pill tuleks alati õige panna. Siis on lihtsam millem ka asju otsida. Põhimõtteliselt ongi harjutus valmis, et siin rohkem nüüd midagi ei ole ja ma võin selle anda õpilasele. Hiljem ma leian ta minu harjutuste alt. Harjutustel on ka erinevad vaated, näiteks mobiilis on meil siis selline ribavaade, samuti ilmub see video alla. Toimib automaatne lehe keeramine, kuna see analüüs käib reaalajas, siis kui ma praegu mängima hakkan salvestusrežiimis, siis kui ma jõuan viimase nähtava rea viimasele kolmandikule, siis keeratakse mul järgmine rida alati ette.
Ja natukene siis veel salvestusrežiimidest. Siin saab siis valida seda, et kas kursor järgib mind, mis minu näites just nii oligi, kui ma jäin seisma ja jäin kursor seisma. Võin seda korra proovida. Küsib mu käest kogu mikrofoni kohta, kuna mul on palju mikrofone. Kui teil on üks, siis ta küsib ühe korra ja nii jääb. Ja kui ma seisma jään, siis ta ootab heli ja üritab minu kõnest midagi mõistlikku leida. Ma mängin edasi. Oktav. Ei ole, ei ole. Oluline. Ja vigu võib teha päris palju, ilma et see algoritm lolliks läheks. Muidugi skoor on siis ka vastav. Ja kui skoor on väga vilet, siis ta ütlebki, et ei saa tagasi sidet anda. Siis siin salvestamise all võimalik ka kursori näitamine kinni keerata. Mõnda häirib, et kursor just kui otsib enda kohta ja ei ole mängijast ees. See kõik muutub, kui mängida metronoomiga, siis liigub muusika edasi kindlas tempos ja kui ta jõuab lehekülje lõppu, siis lehekülj keerab ükskõik kui kaugel mängija omadega on. Harjutuse sisse saab ka teha lõike. Ei pea õpilasele andma tervet, mängida võib anda lõigu ja õpilane võib ka ise need lõike selliselt teha. Siis antakse ka hinnang selle lõigu kohta ainult. Lõigud võib ka niimoodi eelnevalt valmis teha näiteks, et panna neil nimed A1, B1 kusagil rondos näiteks refrään või episood või kuidas soovite. Popmuusikas võib olla mingid muud lõigud ja saate siis ka lõikude kaupa anda. Nii et kui ma praegu õpilasele hakkan andma, siis ta küsib, et kas ma tahan hetkel valitud lõiku anda või tahan siiski tervet harjutust anda. Arno küsib, et mis juhtub, kui õpetaja õpilane mängivad erinevaid pille. Ma saan sellest niimoodi aru, et kui mina näiteks loon harjutuse kitarri heliga, aga minu õpilane laulab seda, siis maksimaalselt skoorida kunagi ei saa. Kas või juba sellepärast, et kitarril tekivad ülemhelid ja kitarrimuusika pole kunagi päriselt ühe häälne. Aga tegelikult tämbri erinevused väga palju ei loe. Probleeme on näiteks löökpillidega. Ilma helikõrguseta löökpillidega me ei tööta üldse. See asja tööta ainult helikõrguse peal. Aga helikõrgusega löökpillid nagu näiteks ksülofon, sellised töötavad. Ja millega on raskus ja näiteks kellamäng, kuna kelladel on ülemhelide spektr hoopis erinev muudest pillidest. Nii et põhimõtteliselt te võite teha klaveri harjutusi ja anda neid solfeggio harjutustena õpilastele laulda. See on isegi mõistlik sellepärast, et tihti peale need vokaali soundid muskooris ei ole parimad, nad on vibraatoga. Me ei taha, et lapsi vibraatoga solfe harjutust teeks ja õpeta ise ei pruugi samas oktaavis laulda saada, mis õpilad. Nii et klaveriga on seda mõistlik teha. See on selline programm, kus ei ole väga palju valikuid ja nuppe siin üks jõgu on, aga üldiselt nad räägivad ise enda eest, et me oleme üritanud niimoodi teha, et mõningase näppimisega saab seda õpetaja kasutada. Et kogemus on ka päris pikk juba, et asjad on siin enam-vähem paika loksunud. Harjutuste loomisega on veel niimoodi, et harjutusi on meil süsteemis ka sees ja Tooremi nime all me litsenseeritud kirjastuste sisu ei tohi jagada, aga me oleme siia ise tellinud ja üles pannud lihtsalt sellised katsetamise ja ka päris tõsisemalt materjalid praegu. Mul alles laevad siin need pildid, aga juba võin rääkida, et näiteks siin on meil Liina Palu tehtud mahukas klaveri tehnika kollektsioon. Muusikakooli klassidel 1-3, seal on siis heliredelid arpeetsiod, kolmkõlad kadentsid, sellised asjad kõik olemas. Ja harjutuse võib anda ka tervele gruppile korraga või siis terve hulk harjutusi mitmele inimesele korraga. Gitarri asju on siin viiuli blokflöödi
koori kollektsioon, mille norrakad meile annetasid. Norra kooriühing tegi 160 seadet. Liidamäliku, blokkflööt. Minu õpikud on siin kõik olemas. Gitarriasjad. No, teie kõiki need asju näe. Jaan Marts, minu hea kolleg, tegeleb huvitavate asjadega hetkel, et ta on loonud kuulmise järgi tegemisharjutusi. See on päris põnev, et kus ma saan siit midagi Jaani asjadest näidata. Ta vormistas need ka täiesti eraldi nii-öelda eraldi appina praegu, aga no, siin sees on need olemas. Et siin on siis õpilise eesmärk küsimärgiga akordid ära tunda. Kuulab siin ja ainult üks on antud. Nii et nüüd ta võtab pilli ja püüab mängida ja saab siis oma tagasi seda joona, saab teada, kus ta eksis. Vahepeal on tulnud Lembi küsimus intonatsiooni kohta. Mis siis viiulitel selludel juhtub? Juhtubki see, et see tagasi seda joon läheb rohelisest väikese mustuse korral kollaseks, läheb punaseks. Ja kui minu näite puhul ma lihtsalt mängisingi vale lastnud raadile, ma sain poole toonise vea ning sain ka sõnalise tagasi sinne, et mul on noot täiesti vale, siis väiksemate intonatsioonivigade puhul seda ei öelda. Siis lihtsalt antakse värvina see tagasi sinne. Mida punasem, seda valem. Nii. Transponeerivate instrumentidega on selles mõttes kõik korras, et MuseScore'is tuleb õige instrument valida. Ja int C asemel siis parada transponeerima, siis juhtub see, et pilt ja heli lähevad lahku, mida siis transponeerivate pilide puhul vaja ongi. Ja viiuliharjutusi mul endal ei ole praegu palju näidata. Oma tütar mängib viiulit, aga mina ei ole tema õpetaja, nii et mul ei ole need asjad siin sees, aga ma olen need ameeriklaste asju palju vaadanud, et ka trompetil ja muudel puhkpillidel on intonatsiooni probleemi. Nii et. Aga näiteks, kui intonatsioon on tervikuna kõrge või madal, näiteks puhkpill on 445 peal, aga teie tegite oma etala 440 peal, siis ta ütlebki seda. Aga karistust ei määra selle eest loomulikult. Ütleb lihtsalt, et olete stabiilselt kõrge, mis juhtub ka paljude kodu pianiinodega. Stabiilselt kõrge, stabiilselt madal. Ma teen korra mitmehäälse harjutuse alguse ka, et saaks näha, mis valikud siin on. Loon uue harjutuse, võtan jälle noodi failist ja võtan ühe, mille ma ette valmistasin, kus on mitu partiid. Ta tunneb MuseScore'i failist need ära, Ameerikas kasutatakse suurte bändide puhul, seal on kohati kuni 30-40 partiid, siis harjutuse loomine muidugi võtab kaua aega. Praegu ta võtab mul kaua aega puhtalt selle video kõne pärast. Sellised väikesed asjad, mis kestavad seal kuni 3 minutit, käivad ikkagi nagu välki pauk. Ja harjutuste tegemine muidugi on ühekordne protsess, et need oma harjutuse võite aastat kasutada. Nii, saan kuulata. Midi sound on kole, aga näiteks klaveri puhul on see piisavalt hea enamus juhtude jaoks, kuna klaveri mängijad ka mängivad seda, mis kirjas on. Gitarri puhul jääb asju kõlama tihti peale, millega või arvestama. Kaunistusete MuseScore koledalt. Noh, see mordent ei ole paha, aga thriller kindlasti on paha. Algas olest noodist ja nii edasi, et siin õpilane saaks siis natukene karistada, kui ta mängiks õigesti. Praegu millega pärast mul oli vahele partiide valimise koht, ilmselt on ta ühe pillina mul vormistatud. Muidu tegelikult saab siis ka partiisid järjestada ja juurde ja maha panna, kõik alati ei ole vaja. Midagi ma tahtsin veel sisu loomise kohta öelda. Noh, MuseScore'i õppimine ei ole isenesest vajalik, et kui te töötate finaales või Sibeliuses, siis te saate sealt eksportida. MusicXML-il sa peate leppima, et mõned märgid nihkuvad. Näiteks need samad sõrmestused siin kindlasti muudaks seda asukohta. Vahetevahel muutuvad ka soundid. Nii, aga ma näitan korraga oma õpilaste
vaadet nüüd. Võtan siin näiteks mõne varasema muusikakadeemia gruppi, et me siin aastat tegelikult muusikakadeemias seda kasutan. Ma näen, et kui palju on õpilasel üleüldse harjutusi antud, kui paljud neist on aktiivsed, mitte aktiivsed on need, mille me oleme lõpetatuks märkinud, esitamata, ootel asju. Vaatame millegi sellist, kus on esitatud ka. Kuulama need hetkel ei hakka, aga ma näen siin ja saan ka järjestada näiteks katsete arvu järgi ja näen, et harjutus 16 on sellele inimesele palju peavalu valmistanud. Ja kui ma lähen sisse ja kuulan, siis ma enamasti saan ka teada, miks see nii on. No, kuulama. Praegu ei hakka, aga ma näitan, mille järgi ma tavaliselt aru saan, mis iga on, et praegu ma näen, et see on väga loogeline ja harjutus on pausidega, siis on üpris kindel see, et minu pausid ja tolle mängija pausid on olnud erineva pikkusega. Sellest siis see laineline joon, lihtsalt meie ajastus on olnud erinev. Ja üks jagu on siin taktide lõpus ka punast. Võibolla mõtlete, et kuidas saab pausi mustalt mängida, aga kui pausi ajal heli kõlama jätta, siis ongi mustalt mängitud paus. Ja samas, eks ole mõni harjutus on põhjustanud ainult ühe katse. Mul on ka siin näiteid 100 ja 200 katsega. See on ilmselgelt juba olnud inimestele psühholoogiliselt raske. Aga no, see on sellest, et ma olen määranud mingisuguse lävendi, milleks siin on 80 ja ta ei saa oma kodutööd ära saata. Nii et õpilased teevadki erineva arvu katsed, aga kui ma näen, et kõik teevad väga palju katsed, no, siis on juba loomulikult minu kui õpetaja, minu kui õppematerjali autori viga. Ma korra näitan, kui ma võtan enda tehtud kollektsiooni lahti. Ma eksin vahepeal on neid lähtestatud 100 korda, aga see on see, mida koolides meil kasutati, minu video õpikut. Siis oli siin tuhanded katsed ja ma nägin, et on näiteks sama, harjutus 9. See põhjustas alati kõige rohkem katsed ja saingi teada, et seal tegelikult on üks raske positsiooni vahetus, mille ma tõin oma õppematerjali sisse liiga vara. Sellepärast ongi siis nii, et õpilased ei suuda seda minu ette antud tingimustele esitada. Mida ma peaksin tegema oleks siis liigutada see harjutus number 9 alt kuhugi kaugemale, kui sellist võtet on juba õpitud ja asendamada lihtsamate harjutustega. Nii et see on tegelikult tagasi side tööriist sellisel moel ka õpetajale ja ka kirjastajale, kes näeb, kuidas tema harjutusi kasutatakse. Ja siin katsete numbrid lõpus tavaliselt, no minu õpiku puhul nii palju pole, aga üldiselt, no natuke ikka näha, mida suuremad numbrid seda lõpu poole, sest et õpilased tavaliselt mängivad ja õpetajad ka annavad õpikutest esimest kolmandikku, siis nad võtavad juba tavaliselt järgmise õpiku. Seda võiks kõik kirjastused teada, et teie autor näeb tohutult vaeva viimase kolmandiku harjutustega, aga tegelikult neid keegi ei kasuta. Aga nüüd ma ootaksin teie küsimusi, ma olen rääkinud põhilised asjad ära. Mobiilis on teatud erisused, mobiilis harjutust luua ei ole nii mugav. Mobiilis pigem on mugav harjutust esitada ja harjutusi pärast teile õpetajana üle kuulata. Ja mobiilis saab ainult heliga harjutusi teha, nooti üles laadida ei saa. Seda peate tegema siis suures arvutis. Küsimus Lembilt dünaamika hoogika kohta. Me mõõdame põhimõtteliselt ainult füüsikalisi parameetreid, milleks on siis heli omadused nagu pikkus ja heli kõrgus, aga näiteks artikulatsioon seisnebki ju heli pikkuses, nii et stakaatod, legaatod, need me võtame ilusti vahele. Küll aga oleme me tundetud dünaamika suhtes ja see on meelega tehtud, sellepärast, et väga paljud mikrofonid ja ka arvuti helisüsteemid üritavad keerata valjemaks, üritavad keerata vaiksemaks, nii et me saaksime väga palju valepositiivseid dünaamika vigusid, mida meie ka õpilane ei taha, nii et see piirang jääb ilmselt pikaks ajaks kõikidele sellistele toodetele. Ja kui rääkida, mis siis maailmasel olemas on, siis on olemas Smart Music, mis alustas meist mõned aastat varem, töötab ainult ühehäälsete pillidega ja on suunatud Ameerika kooliturule. Nii. Jah, et tõesti dünaamika osas
on vastus hästi selge loogika, nii palju kui see puudutab helikõrgust ja helipikkust, siis sellega me saame hakkama. Nüüd, mida ma õpetajatel selle kohta tavaliselt kuulen ja õigusega ka muidugi on see, et selline süsteem ei saa kunagi asendada õpetajat ja paljud on sellepärast ka nagu lähemalt tutvumise edasi lükanud või üldse loobunud. Seda nii kaua, kui te saate oma õpilast päriselt näha, et nüüd on tekinud tohutu huvi just kõikide selliste võimaluste vastu, kust oma õpilasega kokku ei saa, nii et ma ütleks, et hüüdlause on siin, et parem kui mitte midagi. Et ma tean, et ma õpilane harjutab, ma tean, kus ta vaeva näeb. Mis on enda salvestamise plussid, kui me jätame automaatse tagasi seda kõrvale, siis nüüd plussi ei pea kaugelt otsima, kui õpilane oma loo kolm korda läbi mängib, siis on see alati hea. Aga hea ei ole näiteks see, kui ta samal ajal ekraani vaatab, nii et kuna mul oli mõte, et salvestamise ajaks ka näiteks mobiili ekraan sundida pimedaks ja õpilasel oleks võimalik mängida oma raamatust, et hetkel sellised tooted meil pole, nii et me ikkagi eeldame, et mida mängib siis kas peast või ekraanilt. Lapsed enamasti ju peast. Aga nii kui nad ekraani vaatama hakkavad, siis neil ei ole enam tähelepanu ei oma vasakule ka paremale käele, aga tihti peale ka muusikale. Üks asi, mis meil on meelega tehtud, on see, et tagasi side antaks alles mängu lõpus. Tehnoloogia võimaldaks tegelikult anda reaalajast tagasi side, et visata punkte varrukast ja naeru nägusid kogu aeg, aga nii palju kui ma oma doktorantuuri ajal seda kirjandust lugesin, siis tagasi side on kõige efektiivsem, kui ta on vahetult pärast esitust. See on täpselt see, mida me aga tunnistame. Kui te hakkate näiteks tunnis vahele hõikama kogu aeg, väga hea või mingisugused muid infokildes, siis see tegelikult segab muusikalist protsessi päris palju. Ja Lenora hindab, et see on parem kui mitte midagi, et aitäh, et Pärnu Jaagupi kool on üritanud seda käivitada paar aastat, et vast nüüd võtate uuesti käsile, kui teil on rohkem vaba aega käes. Improvisatsioonilise muusika kohta keegi pole küsinud, aga iseenesest on mul vastus olemas. On võimalik seda teha niimoodi siis, et ma võtan harjutuse, loon sinna lõigu ja märgin selle lõigu improvisatsiooniliseks lõiguks. Siis juhtub niimoodi, et selles kohas tagasi sidet ei anta. Et see, ma mäleta, kas ta tehakse meil roheliseks või jätakse üldse märkimata. Et siis ma võtan näiteks märgi lõik ja ma pean seda tegema harjutuse autorina, ma vist ei saa seda teha. Vaatame korra. Saan ikka. Panen näiteks, et selle lõigu nimi on impro ja settes improvisation. Osad asjad on veel tõlkimata. Ja nüüd ongi niimoodi, et saan õpilasele põhimõtteliselt anda siis selle harjutuse tervikuna. Ta ei näe, et siin sees on märgitud mingid kohad improdeks. Aga mina õpetajana tean, et me ei hinda neid kohti. See on kasulik näiteks siis kuskil popmuusikas, kui on vaja mängida teemat, aga vahepeal on ka väikene soolo vaja lasta. Ja selle eest me ei taha ju alvõndid anda. Koorijuhid. Üks küsimus vahepeal oli Lembil veel. Et vabadused ajastuses. Kui sa kasutad seda sünteetilist heli, ja sinna on kirjutatud see ritenuto sisse, siis õpilane peab järele tegema täpselt selle sama ritenuto. Et seda masinaga ette teha on natukene tüütu ja mõtetud, et pigem mina paneksin lihtsalt sirgelt selle harjutuse ja annaksin madalama lävendi õpilasele lepiks kokku, et ära muretse nende üksikute lainetuste pärast. Mängi ikka musikaalselt. Teine variant, ma mängin õpetajana ette ja teen siis ilusa ritenuto. Palun teile elendada siis nii hästi, kui ta oskab. Kui meie arvamused seal lahku lähevad, siis samamoodi abiks on see pisikene puffer siis 80% ja 100% vahel. Nii, aga nüüd kooride kohta. Koorid kasutavad palju. Ameerikas ongi tegelikult kool põhikasutaja, nii et seal on koorid ja suured orkestrid. Ma võtan ühe koorikollektsiooni. Võtan siit mitte Beethoveni kreedo, sest see 10 minutit avaneks meil siin mõnda aega. Aga võtan ühe kahehäälse loo. Tekstil ei ole mingit rolli, sest tegelikult muusikas ju helikõrgust annavad ainult vokaalid. Ja
koori asjad on meil tihti tehtud niimoodi, et laulja saab valida kas ühe reaalise partii, kus ta teiste häält ei näe, või ta saab valida siis rohkem traditsioonilise sellise, kus on siis muud hääled tehtud vaikseks. Kui ta nüüd salvestama hakkab, siis ta paneb backinguks endale saatega ja kuuleb siis näiteks Aldina seda tenori partiid endale klappidesse. Selliselt need koorid seda kasutavad. Koorijuht annab siis eesmärgi 80% järgmiseks prooviks, õiget noote, õiget tempot ja ütlevad, et tegelikult hoiavad proovi aega kõvasti kokku, sest nad ei pea järele aitamisega tegelema. Ja samuti nad näevad ka, et kellel on raskusi ja saavad siis individuaalselt läheneda. Sellel topeltnoodid, jah, topeltnoodid töötavad. Mitmehäälsus töötab väga hästi. Ja samamoodi siis mitmehäälse akordi või kooskõla sees saab programm aru, kui üks noot läks valesti ja ütleb, et mängisid selle asemel teist. Kui mitu nooti läheb valesti ja nad on erinevate suundade, see läheb keerulisemaks. Et me tegelikult tuvastame seda, aga meil ei ole nagu hea viisi, kuidas selle inimesele öelda. Et tohutud tekstirida me ei viska, et me panustame selle tagasi seda joone peale. Muide selle joonel on ka kaks varianti, et ma ei näidanud, aga on ka lihtsustatud. Vaata, kas ma saan mõne harjutuse siit korra veel ette võtta. Lihtsalt selleks, et näidata seda lihtsustatud tagasi sidet Ameerikast elementilt, kui joon lookleb. Nii et nende jaoks see tehtud siis lihtsustatud tagasi sinna, kus joon on kogu sirge ja värve on ainult kolm. Roheline, kollane, punane. Kõik. Siis ei tule ajastuse vead joone pealt välja. Nad tulevad tähendab punasena välja, nad siis kirjutatakse värvide hulka, aga noh, täis tagasi sidet on ikkagi siis lookleva joonega. Nii. Mida veel sellest rääkisin, et pillide piiranguid ei ole peale siis helikõrguse ta. Üks huvitav harjutuse tüüp, mida ma võiks näidata. Inimestel tekib päris huvitavid mõtted, mida meie näiteks pole arvestanud, nagu oli see Jaan Vartsi kuulmised ja asjad. Ja noh, mida ma ei näidanud, ainult heliga harjutused on ka võimalikud. Noot ei olegi, on heli. Selle tekitamine on ju ka väga lihtne. Aga imitatsiooni harjutused. Ma olen Miuskooris teinud kahehäälse rea, kus tema õpetaja näeb sellist asja ja õpilane ei näe üldse noote. Nii. Nüüd ma vajutan salvesta. Absoluutselt nüüd ei tea, kas te kuulete seda, siis see on backing track, aga ta ootab, et mina mängiksin seda asja, mida mina klappidesse kuulen. Pean imiteerima seda siis oma pillil või häälel või millel iganes. Et sellist harjutuse tüüpide tegemine on suhteliselt lihtne Miuskooris ja siis ilma ma näen, kus ma eksisin või mängisin vale noodi. Sellised harjutuse tüüpe. Nii, Lii küsib, et kas on sama, mis Match My Sound. Match My Soundiks me nimetame seda tehnoloogiat, mis siin sees on seda tagasiside algoritmi ja selle otsa on ehitatud maailmast nüüd kümneid tooteid, mis näevad välja väga erinevad. Et see, mida ma siin praegu näitan, panime tal nimeks Toremi, see meie enda selline testkeskkond. Siin ei ole maksmisvõimalus, siin ei ole tasulist sisu. See on see meie selline liivakast, mida võivad kasutada, kes iganes tahavad. Meil ei ole sellega praegu mingisuguse kommertsplaane. Aga kuna mina olen selle ettevõtte maha müünud eelmisel aastal juba, siis ei ole ka mina enam see, kes ütleb, mida tulevikus teha või mitte teha. Hetkel on see nii määramat ajaks. Nii et aet ütleb ehelt, kas see Matchma Soundi pojake. No, põhimõtteliselt see on üks infosüsteem, mis kasutab seda algoritmi. Tegelikult need infosüsteem on erinevaid ja kui te tahate näiteks mõnda solfeitsa mängu, siis Nauta Hoi on, mis me oleme teinud. See on ainult mobiilimäng, nii et ma ei saa seda siin näidata, aga see on selline, et taevast kukuvad, eks ole noodid alla ja laps võib nüüd laulma, siis tulevad erinevates võtmetes ja erinevates selistikes ja nii edasi. Sarnane siis Stram professorile, mis on siis gitarriakordide mäng, kus gitarriakordid kukuvad taevast alla ja mida saab ka mängida siis
nii brauseris kui Android seadmetes. Üks asi, mida peate arvestama, on see, et Apple seadmetes see asi ei tööta brauseris. Ehk kui Apple peal võtta lahti Chrome või Safari, siis seal ta ei tööta, ei peagi töötama. Safari ja Chrome ei anna meile piisavalt need heli võimalusi meelega. Selle jaoks on meil eraldi app. Nii et alguses kasutaja võiksite luua endale tavalises arvutis. Ja siis võite kasutada ka mobiilis ka. Nii, milline peaks olema lapse tehniline olukord? Ta peaks olema mingisugune telefon. Me ei toeta Androide vanemaid kui 5, aga kuna praegu on juba väljas 9 ja 10, siis nii ajaloolise seadmed vast ei olegi enam liikumas ka. Telefoni peal muidugi nooti ei ole mugav vaadata, see kõik on pisikene. Aga sel juhul laps võib mängida peast või enda tavalisest pabernoodist ja saata harjutus ikkagi ära teile kuulemiseks. Mikker ei pea eriti hea olema, aga eks siis saate ka seda pärast tulemuses kuulda, et ma ei mõtle tagasiside, et enam tagasiside ei sõltu mikrofoni kvaliteedist. Selles osas on see algoritm suhteliselt robustne. Aga, ja samuti ka taustaheline suhtes, et kui seal koer haugub või ema karjub, see on tühi asi. Ja see tema ei laula. Oma harjutusi teistele omakooli õpetajatele saab jagada. Harjutust luues siis saabki märkida siin all harjutus on avalik ja siin on siis see viide harjutusele, kui ma annan viite, kellelegi siis tema samamoodi süsteemi sees saab see harjutus lahti ja siis ta võib selle endale lemmikute alla panna. Ja ilmub siia lemmikutesse. Minul lemmiku valikud pole, kuna see on mu enda harjutus. Ei, iPhone ka töötab, Anne. Et mida ma tahtsin öelda, see, et registreerimise peaksite, või noh, saate teha ka seda iOSis ka, tõmmake app alla, lihtsalt ei saa Apple'il kasutada brauseris, ehk siis Chrome'is või Safari's. Rütmiharjutused hetkel ei toimi, aga hea uudis on see, et meil on endal prototüüp valmis ja arendus on päris kaugel, nii et hakkab olema niimoodi, et saab plaksutada harjutusi. Mis veel olema hakkab? Mis on enam vähem valmis, aga mitte avalik, on siis videoruum ka, et saab teha siis videotunde. Praegu me siin räägime Zoomis. Ma loodan, et heli on hea. Zoomis on palju võimalusi muusika jaoks. See, mida meie integreerime, on Twilio, mille heli kvaliteet on pigem keskpärane, aga noh, see on kiire lahendus. Nii et mõne aja pärast hakkab see nii olema. Samuti õpilased saavad ise siis video harjutusi ära saata. Nii et saate võibolla näha ka, mida siis õpilane teeb. Ants, tahaks jah ekraanile midagi muud kuvada. Ega ämblikmees tõmbab ka tähele, panub päris hästi, et kõige varem oleks ikkagi ekraani mitte vaadata, mängida pilli tavapäraselt. Et lihtsalt ma juhtsingi tähele panu sellel probleemile, et seda ennetada, kui võimalik. Noh, nüüd ma näitan seda testvarianti, et siia tekib selline virtuaalne klassiruum. Saan siis avata, õpetan oma klassiruumi. Rõhutan, et seda teile ei ole, et ei saa. See on praegu lihtsalt test, et siis liitun siin mingisuguse ruumiga ja saan tavapärast videotundi siin teha. Nii, aga panen selle kinni, sest ma arvan, et see teeb mul selle asjad ainult keerulisemaks. Nii, vahepeal on küsimusi palju läinud, ma vaatan, et nüüd vahele jääma ei hakkaks. Kaie küsib, et koori ansambli puhul on vajalik miuskoori laul ümber kirjutada ja parem oleks, kui iga hääl oleks eraldi reaal. See on absoluutselt kohustuslik, et iga hääl oleks eraldi reaal. Muidu isegi selle salvestamise nuppu õpilasel ei teki, sest me ei saa eeldada, et ta üksi mitme häälselt laula. Iga hääl peab olema eraldi instrumentina, eraldi partiina. Päris kindlasti. Imitatsiooni demo. Programm ei noodista seda, mida laps mängib, aga ta ütleb tekstina seal, et mis nooti ta õige noodi asemel mängis. Küll aga ta ei ütle, mis see õige oli, laps peab ikka kõrva järgi selle ära tundma. Kuigi me teame, mis nooti ta mängis, see on lihtsalt kasutajaliidese küsimus. Me ei ole nagu väga palju hiljuti sellega tegelenud, et kõike seda muuta. Tagasi ta oskab vihjata küll, et mõni keel võib ole äälest ära. Noh, see näiteks, ta ütleb tekstina, et su pill on tervikuna
x protsenti madal või kõrge. Kui kitarri on üks keel on häälest ära ja te ei tea milline, olete nagu see passimees anekdoodis, et te ei tea milline keel on häälest ära, siis on muidugi elu raske ja paljudel õpilastel ongi see probleem olnud, et lõpuks võetakse telefon ja õpetaja kuuleb, et kuule, et sul sellepärast sa saad, eks ole, 50% alati sajast, et sul on lihtsalt pill täielikult häälest ära. Häälest on siis ehitatud siia, et kui võtta mõni harjutus lahti, siis ja kui ka mängida väga valesti, siis ta soovitab häälestajat kasutada. Et ma võtan korra ja näitan selle häälestajat. Seal ei ole midagi erilist ja huvitavat vaadata, ta lihtsalt on üks häälestaja. Mis töötab üsna hästi, see algoritm on päris hea. Nii, vaata mingisuguse lühikese. Ai, see nüüd ei ole lühike harjutus. Aga, noh, lasta sinna avanem selles mõttes. Ta on midagi väga väikest. Häälestaja on siin vasakul siis. Nii, mingi hirmusus mitme lasi. Aga häälestaja on selline. Saab siis 440 asemel midagi muud ka häälestada. Nii. Rita küsib. Õpilane peab app installima, kui ta kasutab Apple'i seadet. Kui ta kasutab Androidi seadet, siis ta võib kasutada ka brauseris. Kutse läheb alati kohale, aga kutse võib tihti peale jõuda rämpsu hulka, sest seda saadab automaat. Aga kui teie kutse läheb rämpsu hulka, siis võib teha niimoodi. Näiteks mul on siin kutsutud õpilased, nemad ei ole oma kutset vastu võtnud. Ja ütleme näiteks, Inge ei ole oma kutset vastu võtnud, ma saan siit kopeerida selle lingi, millega ta saab ennast kasutajaks teha ja saata talle selle ükskõik millisel moel. Kas mõnes vestlusaknes või e-posti teel ja kuna see nüüd isiklikult, eks ole õpetajalt läinud, siis see vast rämpsu hulka ei lähe. Siin Toremi lehel tori.me on siis lingid mõlemale appile, nii Androidi kui ka siis iOS-i omale. Nii, kui see kunagi avaneb, siis saab sealt vaadata ka. Nii et siit te näete, kui teie õpilane ei ole teie kutset vastu võtnud, siis ta on kutsutud õpilaste nimekirjas mitte minu õpilaste all. Või siin nime järgi saab ka neid otsida ja saab meile mingisuguse rühma nime panna, näiteks minu testijad tulevad siit välja või minu muusikakadeemia tudengid, eks ole, või mis iganes. Gruppid siin ma saan siis märkida ära ja anda ülesannet ka mitmele või lisada korraga mitu õpilast, võin terve oma kooli lisada, see käib siis CSV-failina. Kui ma hiirega siin lähedal olen, siis ta ütleb, kuidas see formaat peab olema, siis see formaat komaga eraldatud meili aadressid. Nii, kas mul on mõni küsimus vahepeal ka vahele jäänud? Meie aeg hakkab varsti lõppema ja muidugi teie küsimused kõik on oodatud, et võite mulle kirjutada ja ma püüan teid aidata. Ma saan teiena sisse logida ja vaadata, kuidas teie poolt see asi välja näeb, nii et saan näha, mis seal valesti võib minna. Nii, kas on mul mõni küsimus vahepeal jäänud vahele? Kui on jäänud vahele, palun kirjutage uuesti, sest see rivi on päris pikaks läinud. Need küsimused salvestuvad tekstifailina, aga ei salvestu siia ekraani video juurde. Kas Matchmas on algoritmiga müüakse? Jah, see appi on olemas ja enamus meie partnerid ongi siis teised tarkvaratootjad, kes siis meie algoritmi abil oma tooteid ehitavad. Seda saate siis vaadata matchmasound.com lehelt, kuidas see integreerimine käib. Põhimõtteliselt sama sarnane toode on ka
nime all achievemusic.com, mis oli muidu tasuline Ameerika turule, aga nüüd selle jama ajaks on siis samuti tasuta. Seal sees näeb kõik väga sarnane välja, kaks erinevust. Üks on siis see, et kujunus on natukene teine ja teine erinevus on see, et seal on siis üsna palju kirjastuste sisu. Aga eelkõige on see selline kitarri ja näppepillide suunitlusega. Seal ei ole, seal on midagi viiulile, midagi klaverile, aga ei ole palju üldiselt. Kui te ütlete, millist sisu te tahaksite saada ja mida teil puud on, siis võib-olla meil on mingid süsteemidest olemas. Meil on kokku tegelikult üle 20 000 ühiku sisu, aga nad on tihti peale litsentsiga kaitstud. Nüüd üks koht, kus te saate sisu on MuseScore ja enda lehte lähete MuseScore.org ja näete seal 10 000 inimeste loodud MuseScore'i faile. Võib-olla te peate ennast kasutajaks tegema seal see hiljuti vahetas omaniku, aga te saate puhtalt valmis MuseScore'i failid, seal on hästi palju klassikat, muidugi vaadake üle, seal on ka kindlasti vigu sees. Aga kui me räägime siin Bachist või mingitest põhiasjadest, siis need on kõik olemas seal. Saate otse harjutus üles laadida ja ma õpile selle anda. Autoriõigusi, näiteks, jah, siin küsib nüüd autoriõiguste kohta ja ilmselt mõtled sa siis seda, et kui näiteks mõni õpetaja võtab nüüd ja laeb üles kellegi autoriõigusega kaitstud asja, siis see on keelatud. See on kasutajatingimustega keelatud ja see on ka seadustega keelatud. Meil on tegelikult selleks kontroll ka. Mulle peaks tulema mingisugune märguanne ja ma siis lähen vaatan need üle need harjutused ja kui seal on mingisugused probleemid, siin nähtavalt on see mingi tuntud lugu, siis ma ei tohi seda loomulikult avaldada. Kui te oma õpilasega lihtsalt mängite, siis ma arvan, et teile tohiks probleeme tulla. Muide, paljud ju teie noodid on lihtsalt paveri peal. Siis on ka sellise programme, millega te saate paveri pealt selle pildistada ja 80% täpsusega saate siis MusicXML-i. Matchmysound.com blogis ma olen neist programmidest kirjutanud. Me ise kasutame fotoskoori, aga $5 eest saab ka väga hea mobiilirakenduse Sheet Music Scanner, mis tunneb üsna hästi ära lihtsamat muusikat. Ja et autorikaitse teema jätkuks, et tõesti võõrad lugusid ei oleks kena sisse panna. Nüüd, kui me räägime näiteks ütleme Mozarti muusikast, autorikaitse ei ole praegu see jutuajamiselt põhiteema, aga siiski Mozart enda muusika ei ole autoriõigustega kaitstud, aga kui sa võtate kirjastuse, mis on selle hiljuti välja annud näiteks koori teose, siis loomulikult see välja on kaitstud. Kui te võtate ja kirjutate sealt maha MuseScore'i tähtähelt kõik nende kirjastaja ja editori otsused ja ka vead ja see on tuvastatav, siis minu arust olete rikkunud siis selle väljaande autoriõigusi, aga sisu autoriõigusi mitte. Nii et mina lähen alati allika juurde. Ma võtan alati selle Mozarti või Bachi enda uurteksti ette või ka käsikirja, mis iganes on see esimene asi, mis me sellest teame, ja vaatan selle üle ja kirjutan sealt. Nii, kas on veel tekinud küsimusi või valdkondi? Kui ei ole, siis juba linnukesed, jah. Et autoriõigustega kaitstud on teosed, mille autori surmastab möödas vähem kui 70 aastat, aga autori pärijad võivad seda ka pikendada. Ma usun, et praegusel ajahetkel, kui teie oma õpilasega või oma 10 õpilasega mängite, mis iganes teosed, ei hüppa keegi teile turja, pigem meile kui platformi omanikule, aga meie oleme kasutajad tingimustes pisikeses kirjas üritanud veeretada kogu vastutuse loomulikult teile, nii et niimoodi me seda palli siin veeretame. Nii, väga veider oli üksis ja niimoodi rääkida, mitte kedagi teist nähes ega kuuldes. Ma loodan, et te midagi kuulsite ja midagi nägite. Ja kui küsimus õhku jäi ja kui te päriselt otsustuste kasutama hakkate, siis
siis ma aitan teid hea meelega. Jõudu teile! Nii, aga suur tänu. Ma lõpetan selle kõne, mille peale te kõik kukutasite.